الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي فقه في الدين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. لا حول ولا قوة إلا بالله. لا حول ولا قوة إلا بالله. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وقال تعالى في كتابه الكريم: يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات. وقال حبيبنا صلى الله عليه وسلم: من سلك طريقا يلتمس فيه علما إلا سهل الله له طريقا إلى الجنة. وقال أيضا: إذا مررتم برياض الجنة فارتعوا. فقيل: وما رياض الجنة يا رسول الله؟ قال: حلق الذكر أو مجالس العلم، أو كما قاله صلى الله عليه وسلم. Alhamdulillah, syukur ke hadrat Allah Subhanahu wa Ta'ala, pada ini malam kembali kita banyak-banyak bersyukur ke hadrat Allah Subhanahu wa Ta'ala atas limpahan rahmat, taufik, hidayah, diberikan umur sehat walafiat, sehingga kita kawa sembahyang maghrib beserta berjamaah di masjid yang kita cintai ini. Selalu kita ketika melaksanakan suruhan Allah Subhanahu wa Ta'ala, kita berharap mudah-mudahan apa nang kita gawi ditarima oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala dan menjadi amal simpanan untuk keselamatan kita dunia wal akhirah. Amin, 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 ya rabbal alamin. Jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, pada malam hari ini kita diamanahi oleh panitia atau Ustadz Kusairi, kawan kita jua, jar sidin bacaakan jar kitab tafsir, surah Al-Baqarah jar, ayat berapa nih? 58 jar. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ قلنا ادخلوا هذه القرية فكلوا منها حيث شئتم، فكلوا منها حيث شئتم رغدا وادخلوا الباب سجدا وقولوا حطة نغفر لكم خطاياكم وسنزيد المحسنين. فبدل الذين ظلموا قولا غير الذي قيل لهم فأنزلنا على الذين ظلموا رجزا من السماء بما كانوا يفسقون. Ujar Allah Subhanahu wa Ta'ala, "وإذ قلنا," ketika Kami perintahkan kepada bubuhan Bani Israel, أي وإذ قلنا لهم بعد خروجهم من التيه, Kami perintahkan kepada mereka sesudah mereka keluar daripada negeri Tih, "ادخلوا هذه القرية," أي بيت المقدس أو أريحا. Ujar Tuhan, masuklah oleh kalian ke Baitul Maqdis. "فكلوا منها حيث شئتم رغدا." Maka makanlah oleh kalian daripada itu di Baitul Maqdis tu, napa-napa di sana sudah, "حيث شئتم," sakahandak kalian, "رغدا," dengan sanang hati, "واسعا," luas, "لا حجر فيه," tidak ada tegahan padanya. Nah, jadi ketika bubuhan Bani Israel ini diusir oleh Fir'aun di Mesir, nah, ya memang Bani Israel ini kaya itu pang sudah nasibnya, sudah pindah, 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 pindah. Karena ya di kampung urang, anu, baju urang tu lah, baulah unar tarus. Nah, sehingga Bani Israel ini diusir urang. Tapi inya dapat kamuliaan jua daripada Allah, mesti ada tempat. Mesti ada tempat. Tuh jar Tuhan, masuki tuh kota Baitul Maqdis. Nah, ini kadang-kadang tuh lah bubuhannya tuh urang Yahudi nang bubuhan nang Bani Israel tuh, tapi Bani Israel bahari pang lah. Israel wahini anu bangat-bangat sudah tuh, lain nang umpat Nabi Musa lagi sudah. Bani Israel nang bubuhan Nabi Musa nih. Nah, tapi ya tetap mereka menganggap keturunan bubuhan Bani Israel jua. Sehingga jar buhannya, kami ampunnya Baitul Maqdis ini. Ujar kita orang Islam, kami ampunnya, sebab itu sudah diambil, ditaklukkan oleh Muhammad Al-Fatih sudah. Dirabut sudah itu sudah. Nah, jadi itu kota nang sengketa jar urang wayah ini itu, sampai wayah ini ya masih masing-masing mereka maakui. Nah, itu kota nang dirabutakan oleh orang Yahudi itu. Fakulu minha haitsu syi'tum ragada wadkhulul baba sujjada. Jar Tuhan, masuki tuh kota Baitul Maqdis. Fakulu minha, napa nang ada di situ, ayu ja ambil ja, makan ja. Ambil ha di situ, bahasa kitanya memang dipersilahkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, imbah di Mesir diusir urang sampai ke mana-mana, singgahan, ya kah, sampai kada mayu tanah buhan Bani Israel lari nih lah, sampai ke laut sudah. Kaya apa lagi kami nih? Pukul jar Tuhan apa nang ada di tangan ikam tuh. Pukul pakai tungkat laut tuh. Prak. Nah, ditulungi Tuhan jua. Ditulungi jua oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala nih lah. Nah, karena ada Nabi Musanya nih. Kan cuma itu pang sudah ma'ruf, sudah terkenal bubuhan Bani Israel ini adalah urang nang mucil, urang nang ngalih diatur. Nabinya ada haja, sawat haja buhannya manyambah anak sapi. Wah, jadi jar Nabi Musa, aku, wahai Nabi Harun, tu umat sudah sekitar 12.000 sudah. 12 ribuan sudah Bani Israel ni, banyak sudah nang manyambah Allah Ta'ala nih. Aku handak bakhaluat disuruh Tuhan di Gunung Tursina 40 hari. Ikam, wahai Nabi Harun lah, dangsanak nih ya kalo, bisa ai ha manjagaiakan sementara aja. Nah, ayu haja Nabi Harun. Nabi Musa ni diriwayatakan sidin ya urangnya ganal, awak gagah. Bulu awak sidin tu tambus baju sidin. Kaya apa bulu lain lagi. Sakali ja manampar anak buah Firaun, mati langsung. Nah, itu ja Nabi Musa. Makanya waktu Isra Mi'raj tu lah, napa nang dibari Tuhan, wahai Muhammad? Aku, jar Nabi, dibari sembahyang 50 kali sehari semalaman. Uma, jar Nabi Musa, 50 kali. Umatku tu lah Bani Israel tuh, dua rakaat di pagi hari, dua rakaat di waktu sore. Bilang banyak kada sembahyang. Awaknya gagah-gagah Bani Israel ini, urang kuat-kuat. Nah, nabinya kuat, urangnya dasar memang Bani Israel termasuk nabi anu bubuhan urang-urang kuat-kuat awak itu, masih nang jaka kita tu lah nang seterek urang wahini tuh. Ikam kana angin haja salismaan sudah. Kana hujan kan kada turun lagi ka langgar, ka masigit sudah. Hah. Ya nah, kurus-kurus kita, munnya lamak kada lamak banar jua. Nah, nah kawa, nah itu. Kanapa aku, jar Nabi Musa, aku nang gagah, umatku nang kuat-kuat pun kada kawa gawi. Nah, ya nang, oh, kisahnya tuh babulak-balik, bulak-balik, bulak-balik sampai sambilan kali bulik. Tu gen tawari sidin lagi sakali lagi jar. Jadi jangan kaya jadi jua urang nang kulir sembahyang, jangannya sakali lagi babulik Nabi ni, mana habis sama sakali ya lagi sudah. Ada lagi nang masjid karuban di urang sudah. Nah, itu Nabi Musa tadi itu. Nah, jadi Nabi Musa ni memang nabi nang kuat urangnya, dikarasi sidin mau Bani Israel nih. Pahadangan bakhaluat di Gunung Turusina, datang Musa Samiri. Musa Samiri ini gaduhan malaikat Jibril. Malaikat Jibril itu waktu itu melihat Musa Samiri lagi halus, dibuang oleh umanya di atas gunung karena anak zina. Mamanya ni bazina lawan abahnya, kada halal, daripada pukuli urang, daripada macam-macam, diandak di atas gunung. Malaikat Jibril lewat, diangkat oleh malaikat Jibril, digaduh oleh malaikat Jibril, dipelihara. Nah, Musa Samiri ini tahu napa haja nang dijajak malaikat Jibril, bila diambil, andak ja ka banda nang mati, hidup. Diambilnya tanah sajangkal, dibuatnya ka muntung sapi, ka hidung sapi. Sapi ini kan bunyinya kaya biasa haja. Kaya apa bunyi sapi, kaya apa? Ayo pang. Nah, Imbah dibuatinya bakas tanah jajakan malaikat Jibril tadi itu, disumpalakan ka muntung, ujar Musa Samiri sambat, "Aku Tuhan, aku Tuhan, aku Tuhan." Nah, pang sapi ini kada lagi baucap nang suaranya, ulun kada bisa nuruti pang lah. Nah, lalu jar Musa Samiri ini, "Akulah Tuhan kalian, akulah Tuhan kalian." Lewat buhan Bani Israel, "Hah? Ini Tuhan kita nih, nih." Pada sapi. Nah, manyambah pulang di situ. Pahadangan Nabi Musa bakhalwat aja. Oh, imbah datang Nabi Musa, amuk sidin bahasa kitanya tu. Ya, sampai janggut Nabi Harun tu lah, itu sampai ka pusat hirang. Dikacak Nabi Musa putih. Dikacak Nabi Musa, "Kaya apa ikam sampai nih umat nang kaya ini nih manyambah anak sapi pulang?" Uma saking sakitnya nang itu tu lah jar. Sampai putih janggut Nabi Musa dikacak Nabi Musa. Dikacak Nabi Musa, Nabi Harun nih. Kan sisanya hirang nih putih. Kaya apa kacakan sidin tu banyala kira-kira. Saking gancangnya tuh. Nah, kana saharik sidin. Ya itu pang, balum meninggal Nabi Musa nih. Setelah meninggal makin ai pacah lagi sudah. Pecah Bani Israel itu, kada lagi sudah, makanya kirim pulang nabi, kirim pulang nabi, kirim paling banyak nabi itu Bani Israel nabi. Paling banyak nabi nih lah tu Bani Israel nang 24.000 tu lah, itu hampir 10 ribuan itu buhan Bani Israel nabi. Ada nang sahari aja jadi nabi, bunuh buhannya sudah. Ada nang baisi, ya tadi kada kawa diatur. Nah, ada kita nih umat Nabi Muhammad, pasian, cukup saikung aja gan. Ya kah? Aku jar Nabi kada kawa lagi sudah, udah umatku aja. Saikung aja di masjid itu ada nang alim, selamat sudah. Nah, itu nyamannya umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nih lah. Kalau orang Yahudi karena kada ada nabinya lagi, udah kada lagi nya maasi sudah. Nah, itu. Nah, jadi disuruh tinggal di Baitul Maqdis. "Wadkhulul baba sujjada," masuklah ujar Tuhan, ujar Nabi Musa nih, ka pintunya nih, pintu Baitul Maqdis sujjada, munhanin. Nah, menunduk. Nah, kampung urang, masuk ka kampung urang tuh jangan pina nah, apa? Apa nah? Iya. Saurang hanyar datang. Saurang hanyar am situ sudah pina bagaya jalan nang kaya apa. Nah, nih Bani Israel disuruh waktu masuk ke Baitul Maqdis, masuklah dalam keadaan sujada. Sujada ini bukan sujud, tapi menunduk bahasa kitanya tuh nah. Baadab bahasa kitanya itu, ini kampung hanyar, bagus-bagus, jangan kisah nah macam-macam, macam-macam bahasa kitanya tuh, kiasnya tuh lah. "Wa qulu hittatun naghfir lakum khatayakum wa sanazidul muhsinin." Ucapkan oleh kalian, mintalah oleh kalian lawan Tuhan kalian, "Hittatun naghfir lakum," ampuni ya Allah, niscaya naghfir lakum, kami ampuni jar Tuhan. Imbah masuk ka kota nih, imbah masuk ka kota Baitul Maqdis nih, dalam keadaan menunduk sambil meminta lawan Allah, "Ampuni dosa kami, ampuni, naghfir lakum," ujar Tuhan, kami akan ampuni dosa kalian. "Wa sanazidul muhsinin," kami tambahi pulang. Napa? Hah? Muhsinin, kami wa sanazidul muhsinin, ai bitaati sawaba, kami tambahi nang baik-baiknya itu pahalanya dengan berbuat taat. Nah, jadi dua nih Tuhan meminta. Pertama, masuklah dalam keadaan menunduk. Nang kedua, minta ampun. Nah, minta ampun lawan Allah, kami ampuni. Kan karena biasanya tuh lah, biasanya tuh apabila kita tuh lah ada aja masalah, ada aja masalah tuh ada salahnya tuh. Bani Israel ini kenapa maka diusir, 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 ada salahnya. Cuma jar Tuhan, mun ikam bertaubat, minta ampun, ayo ja, kada apa-apa. Tarima aja, ku ampuni aja. Hah? Itu pelajaran lawan kita nih ya, kalau mun mau haja sujud, mau haja ke masjid, hah? Insya Allah baik haja tuh, diampuni Tuhan aja. Tapi amun pina nang ngaran masigit di higa rumah aja kada tahu. Napa ja ngarannya masigit wadah pian tuh ja? Nah, am lih kada tahu jua. Ah, rumah pian di mana? Subarangan, maaf, subarang lah. Misalnya tuh, napa kada suah? Nah, bila malam minggu nah, menjablay, tulak misalnya, bah, kada kawa masuk ke masjid misalnya nih lah. kayapa handak dosa diampuni? Lihati ja kina, ada tuh kina kejadian. Lihati ja bila kita kebanyakan salah, mau tuh jar guru kami dijantik urang, tetap dijantik, tahu tuh. Ada tuh salahnya. Jadi jangan sampai kita ini amun kada dipulas telinga hanyar muka masjid, amun dapat ujian, pirut bibir, bawa aku ke masjid, bawa pengajian. Jadi jar nang bini, hapus liur ja. Dahulu sihat kada ke masjid. Menangis. Hah? Hanyar. Ada ulun lah pernah kami di masjid tu, anu guru ja ilangiakan pang ja laki ulun jar. Bubuhan masigit bawaiakan. Nah, bawai ja nama sidin nang ini bah bilang nang kada suah ka masigit tu pang ilangi ini ada anu panyakit nang harus dioperasi. Kena doakan guru lah mudahan ulun sihat jar. Bah kita ni aja kita berdoa nah mudahan insyaallah pian sihat aja. Ulun bila sihat kena ulun ka masigit tarus jar. Nah, aja kita mudahan sihat sakalinya. Sama wahini kada ka masigit lagi urangnya. Hah? Dustainya wara sakalinya. Ada haja nang kaya itu, tapi ada jua nang berubah baik ada jua. Ada haja jua. Jadi tagur sakali itu maasi aja kita. Jangan sampai kita dicabut nikmat oleh Allah gara-gara kita kababangatan salah. Memang mun Allah Ta'ala sayang ada tuh caranya supaya kita bebulik tuh kada ditincak dahulu, ada penyakit dahulu, hanyar mau tuh. Tapi jangan sampai kita mahadang nang kaya itu tuh. Biar aja kita jalan, jalan. Bah, kada banyak aja perintah Allah Ta'ala nih ya kalo. Kada banyak jua nang sembahyang lima kali sehari aja. Itu kan kada tiap jam jua. Nah, subuh, imbah jam 7 tuh iya handak ka mana kah lagi? Nih imbah isya nih handak guring, guring lagi. Apa lagi sudah? Nah, kada merasa banyak, kada banyak kada, cuma itu pun berat macam-macam. Amun kada dapat hidayah, inilah kada kawa tuh pang sudah. Nah, imbah itu napa jar Tuhan? فبدل الذين ظلموا قولا غير الذي قيل لهم. فبدل الذين ظلموا منهم, maka manggantilah oleh mereka-mereka nang zalim, urang Yahudi tadi. Napa? قولا, akan satu perkataan, غير الذي قيل لهم, nang bukan dikatakan bagi mereka. Bahasa Banjarnya tuh buhannya nang ini maubah, maubah perintah Allah Ta'ala nih diubah. Diubahnya ujar Tuhan, قولوا حطة نغفر لكم, katakan olehmu, minta, ya Allah ampuni ulun, niscaya tuh kami ampuni. Sakalinya diubah buhannya ayat Tuhan tadi nih. Napa? حبة من شعرة, mintalah, habbah tu jar kita banih. Minta banih sakalinya. Urang minta ampun. Sakalinya buhannya maubah. Kita disuruh Tuhan minta banih ja. Maulah nang kaya itu. Aku jar Tuhan manyuruh ikam minta ampun. حطة. Minta ampuni, ampuni. Itu aja aku minta jar Tuhan, ucapakan ampuni, mintalah keampunan. Sakalinya buhannya nang ini maubah. Kita disuruh Tuhan minta banih, حبة من شعرة, minta gandum daripada شعرة, daripada gandum. Bahasa ini minta, kita disuruh Tuhan minta gandum, minta banih jaka kita wahini nih. Kemudian ujar Tuhan, وادخلوا الباب سجدا, masuklah ke pintu Baitul Maqdis dengan keadaan sujud, dalam keadaan nunduk. Sakalinya diubah buhannya, وادخلوا يزحفون على أسطحهم. Kita disuruh Tuhan masuk. Pertama, kita disuruh minta banih sakarung seorang. Nang kedua, kita disuruh masuk merangkak dengan belakang mereka, dengan pantat mereka. Bundur burit bahasa kitanya. Nah, sarik Tuhan. Aku jar Tuhan manyuruh pertama minta ampun lawan aku. Nang kadua masuk dengan sujud, dengan menunduk. Nah, masuk jua tunduk. Artinya kita hormat ini lawan Baitul Maqdis. Ini kita ni urang hanyar. Oh, kita nang ini ya Allah, alhamdulillah dapat tempat pulang, diusir di Mesir, diusir di Tih, diusir di Maid, apa ngaran itu, apa ngaran tempat lagi, beberapa tempat buhannya tu diusir urang tarus. Nah, Tuhan manyuruh nih, masya Allah, makasih. Seharusnya, sakalinya kita disuruh Tuhan masuk dengan cara beundur burit. Kayapa? Maka urangnya kada sedikit, 12 ribuan. Nah, beundur berataan. Apa jar Tuhan itu tuh? Ada urang zalim sakalinya, ada di situ urang-urang nang maubah firman Allah kepada disuruh beundur burit masuk ka Baitul Maqdis. Ini pang Yahudi ngarannya. Kada kawa dipegangi, ya kah? Gencatan senjata dibomnya masih ha. Dasar mucil jua ai. Nah, orang Yahudi itu sifatnya tu mahulu-hulut lawan Tuhan. Nya mengaku anak Tuhan, mengaku orang mulia macam-macam, bakaluarga macam-macam ai. Wani. Nah, paan tu zaman Nabi Musa tu lah. Yahudi wahini kada usah dikisahkan lagi sudah. Ya nang di Amerika nang rambut putih tu Bushnya tu. Siapa? Nang itu pang. Fa anzalna alal ladzina zalamu, maka kami turunkan, ujar Tuhan. Ini kada kawa dibiarakan ini nih. Ini kada kawa dilihatakan nih, mahulu-hulut jar Tuhan, mauluk-uluk lawan aku ngaran jua urang kusuruh tunduk. Makanya bundur burit. Fa anzalna alal ladzina zalamu, maka kami turunkan atas mereka-mereka nang zalim, nang mereka-mereka tadi tu nang mamadahkan nang belain lawan aku nih. Ujar Tuhan nih, rijzan ai azaban, kami turuni azab. Napa azabnya? Siksaan. Ta'unan, karena penyakit taun. Karena penyakit taun ini jurang penyakit nang menular, nang ya jar kita bahari tu apa, taun Covid-19. Nah, Covid-19 iya kalo, bah setahun kada ka masigit. Kada Covid kan kada ka masigit jua sidin. Mana Covid makin lagi pas banar ya kalo nah. Nah, taun, karena penyakit taun nang bubuhan Nabi Musa tadi nih. Han itu tuh. Iya kah? Artinya napa? Maka Tuhan nih lah manurunakan uji bala nih lah, azab nih, karena itu adalah menyalahi perintah Allah Ta'ala. Pian tu lah jarku, anu, ambili di anu, soalnya mahulu-hulut nih kita gin sarik, apalagi Allah Ta'ala, apalagi Tuhan nang disalah-salahakan, kada kawa diazab oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Rijzam minas sama'i bima kanu yafsukun. Kami turuni atas orang nang zalim itu akan azab penyakit taun, penyakit nang manular daripada langit. Nah, bima kanu yafsukun, karena dengan apa yang mereka berbuat fasik tadi. Napa ti fasik? Khurujuhum anit ta'at, karena mereka kada paasian, keluar daripada taat. Nah, jadi sampai apa? Fasik jurang nih. Fasik tu ya kada maasi bahasa Banjarnya. Nah, fasik tu ya kada maasi. Maka urang fasik ini kada kawa jadi saksi, pian. Saksi nikah kada kawa, pina nang tapi sembahyang jangan tapi disuruh jadi saksi. Ya nang imbah pangantinan bakalahi bak saksinya urang fasik jua, imbah main badum disuruh jadi saksi. Hanya imbah begitu baterai sidin, kau jadi saksi hakun aja. Nah, itu ya nang bakalahi tas jual ki bini itu, napa aja maka kada sah kah pernikahan? Sah ai, cuma saksinya tuh urang cari nang pina panyambahyang, cari nang pina nang bagus kita anggap, ya Allah. Makanya kadang-kadang tuh sunnah nikah tuh hari Jumat, ya kalau pas imbah sembahyang Jumat nikah, kenapa ya? Karena insya Allah nang sembahyang Jumat tuh baik-baik urang barataan. Nah, baik-baik barataan, jangan sampai kita tahiau nang fasik. Tasmiyah, ya kalau mbah betasmiyahan ja guru nah buati anu muntungnya kurma segalanya. Makanya membawa keluar. Nah, itu nang kadiluatan umpat jua malapai aja. Nah, imbah main badum umpat jua, imbah main umpat jua di situ. Habis anak tadi hanya 5 tahun lumba main badum manang sidin. Karena namanya mamalapai-lapai ini ada jua nang buhan ahlinya di situ. Jadi jua rajin bila kita batasmiyah tuh udah nang di dalam aja kada usah takaluar kan. Kenapa ya? Kaya mandi anak urang basah lawan tabung tawar tadi itu. Nah, ini udah nang bagus karena kalau manguntak penyakit saurang takainya kaya itu nah. Nah, fa anzalna alal ladzina zalamu, kami turunakan. Nah, ini. Jadi artinya apa ya? Artinya bila kita itu menyalahi apa nang diatur oleh Allah Subhanahu wa taala, napa jar Tuhan kada maasi, siap-siap tuh kalau ada bala, kalau ada ujian, tuh hukum Allah taala, sunatullah kaya itu sudah diatur sudah. Dan kita ini gambaran kita Quran hadis, kisah-kisah dalam Quran nang Tuhan kisahkan, kisah Bani Israel bahari itu jangan sampai sama wayah ini kaya itu jua kita, karena orang bahari itu banyak nang kana bala tadi itu nah, gara-gara kada maasi. Fahalaka minhum fi sa'atin, maka binasa, mati sawaktu itu berapa? Sab'una alfan, 70.000 orang nang mati karena bala tadi itu, karena taun tadi itu. Taun aja gitu ya, menular. Kenapa ya? Makanya jurang anu apa jurang, bahari itu napa? Isolasi mandiri. Ya Allah, nang di sana jangan keluar, nang di sini jangan masuk dah. Ulun guru ai jar laki ulun nih jangan kada corona nih, tuh betul licin aja. Ini kada, di rumah aja. Kada lawas batasmiah pulang. Baranak jua. Ai mun di rumah aja laki kada kemana-mana, iya kalo. Bujur tuh. Kada kemana, jakanya kada corona guru aja. Isolasi mandiri aja dalam rumah aja badiam. Habis bini kada sawat nang karing waluh basah pulang. Ini laki aku tampulu di rumah nih am. Rajin aku sebulan sekali bulik nih, kada kawa tulak ke Batulicin, kada kawa sini am dia badiam. Nah, bini pina pakaian pina seksi, iya pulangnya. Kenapa ya? Isolasi mandiri corona tadi itu nah. Nah, kisah. Jadi tuh karena taun berapa matinya? 70.000. Ah, sematnya Tuhan handak mamati iya kan. Ah, memberi pelajaran tuh, jangan mengolot-olot ya Tuhan. Jurang minta ampun, minta baras. Jurang burang betunduk, unggingan burit bahasa Banjarnya, masuk nah pakai burit. Kayak apa nih? Nah, langsung kena hukum oleh Allah. Kami turunkan bala dari langit langsung. Napa? Penyakit taun, sehingga hari itu mati 70.000 nang mati. Nah, sematnya. Nah, itu. Jadi artinya napa ya? Kita mahulu-hulut Allah Ta'ala nih lah. Bahasanya mari inting-intingakan hukum. Bah, kada jua ah. Kada jua kalau ah ja. Jangan kita inggih. Walaupun kada kawa manggawi kita, jangan wani-wani kita. Kita kada kawa maamalakan misalnya tuh lah, napa nang disuruh guru, nang di dalam Quran hadis tuh. Maralam kada kawa maamalakan, mudahan kawa maamalakan kaina. Urang nang maamalakan jangan disambat. Masya Allah, makan kada babasuh tangan, lihati ja. Noh, mangacaknya. Lihati jar, kaya itik japun makanan jar. Urang banampan makan nah duduk manyunah nah kaya, ih kada mayu piring, piring kasihannya buhannya makanan ja. Memang urang sunah nang kaya itu. Hah? Bejanggut, kambing laluan ja. Seorang sudah kada bejanggut, sudah kada maamalakan sunnah, misalnya jangan kita. Kada kawa maamalakan, bebulang, begamis, misalnya hari Jumat, ya kalo, udah kita aku ya, kita aku belum siap lagi. Mun bisa lagi kaina, insya Allah kaina. Cuma jangan nyambati urang. Jangan manyambati urang nang maamalakan Quran, jangan manyambati urang, urang nang maamalakan anjuran agama kita. Ketulahan kita. Kalau dalam kitab Sulamut Taufik, mun kita mahinaakan, murtad hukumnya kita sudah. Ya boleh. Urang azan, ya Allah, tapi sini azan luar biasa pang, bagus aja, ya Allah. Ya ada kadang-kadang orang azan nang pipilihan terakhir sudah. Hayya 'alas salah. Ya. Uma kaya kumbang hajar. Nang harat mana nang harat? Itu nang harat tuh hari Jumat aja. Mun hari-hari ini kada ada amplopnya. Kai ya, yang kai nang tadi itu nah. Anak pagat sidin lakungan. Nah, jangan disambati nang kaya itu. Hei, ya kenapa ya? Itu syiar. Syiar Islam. Nah, supaya jangan anu napa, cari nang bagus. Cari siapa nang anu nang berapa ikam anu nah, kun azan udah kami lah. Nyaman jua. Bilal tuh tahu lah jadi azan lah, kenapa? Kabinya Bilal tuh memang tukang azan Bilal. Karena ujar ulama Bilal tuh pertama bagus suara, nang kedua nyaring. Itu nang jadi so, jadi sehingga urang bila mandangar Bilal azan, urang nang mancangkul gan ampihan urang. Ada ini mendengar urang azan guringan pulang biasa. Namun nang kaya urang lagu nang hayya 'alas salah, hayya 'alas salah. Kaya lagu artis aja azan misalnya. Atau nang tadi tahan, udah kai mic-nya pulang, lah handak nang kana sarang burung walit sangkut napa. Brrr, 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 ja. Nah, itu tuh kaya apa? Syiar Islam kita tuh. Urang pin Ariel Peterpan tuh lah benyanyi, mic-nya kada bagus, timbainya langsung itu. Tes, tes, brrr, gantinya. Mun kita maka brrr, ja, nah. Tapi itu di lain, di sini kada lah. Nah, di sini kada ada. Alhamdulillah bagus, nyaman didangar ya kalo. Bah, duit urang jua tuh ya kalo. Lain duit saurang jua pangaluaran, duit panitia, duit urang jua tuh ya kita munnya bila kada digunakan biar lah. Ha, kada digunakan kada sampai jua urang wakaf urang tuh. Kadang-kadang ada urang anu jurang tuh nah ganti anu lampu mati, belum mati barataan, hanya sebuting mati aja. Kada mati kadep barataan, hanya mau mengganti. Guru membawa HP napa bacaannya, ha? Nah, jangan itu tuh, kita untuk agama ini kita bagus saja tuh lah, bagus saja kita tuh. Artinya napa ya, kita syiarakan kaya itu tuh nah. Nah, terus Wazkur iz istasqa, wa istisnya ya, nyala tafsirnya ada tafsir nang bakurung-kurung nih. Tapi pian kada kitab jua tuh dangarakan aja ya lah. Ulun liwat-liwati kada apa-apa jua ya lah. Wazkur wa iz istasqa Musa liqaumihi faqulna idrib bi'asakal hajar fanfajarat minhu isnata asyrata aina qad alima kullu unasim masyrabahum kulu wasyrabu min rizqillahi wa la ta'saw fil ardi mufsidin. Wazkur, ingatlah olehmu, jar Tuhan. Iz istasqa Musa ay talabu suqya, ketika Nabi Musa meminta hujan liqaumihi, bagi kaumnya. Han, Nabi Musa nih lah lawan kaum Bani Israel nih, napa-napa haja dipinta kabul tarus. Memang Nabi Bani Israel memang umat nang disayangi Tuhan tuh, bujur jua. Cuma ya tadi kababangatan disayangi ya tadi mudah ngelunjak ka jurang tuh, handak macam-macam. Berapa kali kita kisah dibari Tuhan sudah semalam apa? Ujar Tuhan semua ayatnya nih, wa zallalna alaikumul ghamama wa anzalna alaikumul manna wasalwa. Kami naungi bubuhan Bani Israel nih lah, urang kapanasan, inya kanaungan di padang pasir nih, kami bari makani pulang man, buah man nang kaya madu manisnya, wasalwa, burung nang nyaman. Sakalinya minta bawang putih, bawang habang, minta makanan nang gasan bahuma, dibari daging handak tulang jurang han. Tuhan mambari kada usah bahuma ikam, kada usah macam-macam, kami tu kami barii buah man dan salwa. Itu kami langsung betala maantari lewat mukjizat Nabi Musa nih, bagi barataan. Mangini jar, mah jar Tuhan, handak napa lagi jar Nabi Musa. Kami handak bawang putih, mentimun, sayur manyayurnya jar. Hah, ya itu pang Nabi bubuhan Bani Israel tuh. Kada syukur bahasa Banjarnya, dibari ini handak nang lain sakalinya. Nah, nih, ingatlah jar Tuhan ketika Nabi Musa minta hujan. Faqulna idrib bi'asakal hajar, kami suruh Nabi Musa, idrib bi'asakal hajar, pukul itu batu dengan tongkat ikam, wahai Musa. Nah, dipukul Nabi Musa, fanfajarat minhu isnata asyrata aina, langsung banyu tadi tuh, apa jurang tuh, mancar dari batu 12. Saapa kelompok Nabi Musa tuh 12, 12 kelompok, 12 Tuhan barii, jangan berabut jar Tuhan, ambil masing-masing. Nah, han kaya apa disayanginya buhannya tuh? Disayangi sebenarnya, cuma ya tadi kababangatan disayangi nih ya malas akhirnya. Kabangatan disayangi ya macam-macam tadi itu. Seharusnya mun kita tuh talabih nikmat, tarajin sembahyang. Hah, bisa di motor lan bamobil, nang bamobil tahu sebenarnya bayang bajamaah tarus. Ini nang bakandaraan nang datang, nang bamobil ada nang datangnya lagi. Padahal saurang tabanyak dapat nikmat. Padahal hidup kita ini tabanyak kita dapat diberi Tuhan nih. Seharusnya kita itu lebih syukur lagi, lebih kita. Kenapa yuk kita talabih? Nah, kaya buhan Bani Israel nih labih sudah disayangi oleh Allah Ta'ala, tapi bubuhannya tadi itu kada mensyukuri. Kan karena bala pulang. Hah? Jadi jar Tuhan, ya Allah, minta hujan nih. Minta hujan Nabi Musa nih, karena kadada hujan, kakaringan di padang tandus, padang pasir macam-macam. Jar Tuhan, pukul, ada batu situ. Pukul batu itu. Nah, pukul Nabi Musa, memancar 12 pancaran banyu, cukup barataan. Nah, diriwayatkan batu nang dipukul oleh Nabi Musa itu adalah batu nang pernah membawa baju Nabi Musa kabur. Suah lah pian mangisahnya lah. Jadi Nabi Musa ni dipitnah urang. Inya bubuhan Bani Israel tu mandi di sungai batilanjangan. Batilanjangan, bini lalaki batilanjangan. Misal malihat lah, mun di sini kadada pang. Mun dari Jawa tu pian, Sunda, maaf lah buhan urang Bogor lah, macam ulun bisa sakulah 3 tahun di situ. Ya buhannya kita ke masjid sana lah, Ustaz aja, ke masjid sana aja, nyeberang sungai, sungainya batu-batu aja. Nah, sakali umai, punten, punten, ja. Bah, kada salawaran, supan nang lalu nang supan. Amun kita, kalau mun ada urang nang lewat nang itu, kita mun batilanjang tu dalam kamar mandi di sungai. Nah, jadi ulun takuni pernah, jar, kanapa ya lo ada satuan guru, kanapa ya guru, jar, kok maka mandi batilanjang nih? Inya jar guru aja bila mandi babaju mamadahkan kuitan capat mati. Bila mandi babaju tu mamadahkan kuitan mudahan capat mati. Hakunlah mamadahkan kuitan capat mati lah, jar. Ikam nak ai basalawar nak, menduakan mama mati kah jar. Paksa nah anak macul salawar. Bah, jaku, siapa mamadahi nang itu tuh? Siapa nang mahabari nang kaya itu tuh? Manyalahi jua ngintu tuh. Habis urang sakampungan batelanjangan ja mandian. Dan ulun pernah tukang masak di pondok kami itu meninggal. Di sini lain, di Jawa lah, di Bogor waktu itu. Amun kita lu mamandi urang mati ini kita anui di kamar atau di mana nah, bedinding tarpal kah. Nah, ditutupi, nah mamandi ini nah di sini. Ini ada di atas meja. Di atas meja di halaman, andak mic nah babunyi sudah. Ayo, ayo sedikit lagi lah. Jadi di atas meja hidupi genset jar. Bzzz, urang malihatan, malihat santri malihat. Oh, jaku kenapa nih? Nya jadi tukang mandian, sidin kan lagi hidup batelanjang jua mandi. Artinya kebiasaan sidin jua tuh, kada apa-apa jua batelanjang. Nah, jadi Nabi Musa ini bubuhan Bani Israel, nah kisah nih. Itu urang batelanjangan mandian. Nabi Musa kada suah batelanjang, Nabi Musa batilasan. Sambati urang, "Eh, Nabi Musa tuh tahulah jadi batilasan lah." Ah, ada penyakit ngintu tuh. Halus. Halus, makanya kada manambayakan sidin. Sambati urang. Lalu Nabi Musa nang ini mandi di sungai, maandak baju di atas batu. Ya kah? Batu tadi teh maandak baju di atas anu, batilasan sidin nih, mandi surangan sidin. Nah, bah diandak, sakalinya batunya bukah. Brrrr, bajalan tarus. Eh, jar Nabi Musa, bajuku, bajuku, bajuku. Mangapung pakai tungkat. Urang Bani Israil malihat, ih, kada ganal, ganal ai lih. Dikira halus, maka pina batapih tarus. Nah, ganal pada urang nang batapih ni tahu lah. Nah, habis itu batunya imbah urang malihat, oh ada ai, kada banyakit kada, sidin kada anu kada, sakalinya malihat urang sudah, batu bamandak lagi sudah. Ini jar Nabi Musa, pukul sidin tujuh batu tujuh anu balubang. Tujuh sampai lapan buting, pukul batu tu lah dipukul Nabi Musa pakai tungkat sidin nih. Uma balubang batu tadi tu. Ini Nabi Musa ikam mambawa batu, mambawa bajuku, supannya aku. Hei, itu Tuhan manyuruh sakalinya jar Tuhan bawa sakali-kali bajunya supaya jangan disambati urang lagi. Nah, intinya Tuhan membebaskan Nabi disambati. Nah, jadi cara Tuhan maulah tu lah supaya jangan apa, jangan artinya menolak tuduhan tu, sakalinya kaya itu sakalinya. Nah, batu nang ngintu nang dipukul oleh Nabi Musa ketika urang minta hujan, pukul jar Tuhan tu batu ikam suah tu, tu batu nang pernah mambawa baju ikam. Nah, ikam pukul dahulu, pukul ngintu pulang. Dipukul memancar 12 pancaran banyu. Sehingga mereka-mereka bubuhan anak buah Nabi Musa tadi itu minum masing-masing 12 pas bagiannya. Buhan anu, suku ngini, suku ngini, suku ngini, masing-masing. Kada bakakaringan lagi tu sudah. Nah, jadi ujar Tuhan, "Kulu wasyrabu mir rizkillah wala ta'sau fil ardi mufsidin." Jangan berbuat kerusakan lagi di muka bumi. Kita ni umat nang disayangi sudah. Kemudian sambungannya berbunyi sudah. Nah, itu aja kan dulu ya, kalau sekali-kali, sekali-kali kita ni kada handak nyambat siap kali, ya kada ada jadwalnya jua. Nah, ini sekali-kali aja tuh kita di sini, mudah-mudahan ada barakah dan manfaat. Nah, ilmu diberkahi oleh Allah Ta'ala. Ini gambaran kisah nah ini, ini artinya kita jangan sampai kaya Bani Israel nang kaya itu. Karena Bani Israel ini umat nang dikutuk Tuhan, tapi dahulu disayangi oleh Allah Ta'ala. Mudah-mudahan kita badan sehat walafiat, panjang umur, murah rezeki, hajat-hajat dikabulkan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Selamat barataan dunia wal akhirah. Anak-anak kita jadi anak yang saleh salehah, keluarga kita sakinah mawaddah warahmah, kampung kita, komplek kita diberikan keamanan, ketentraman oleh Allah Ta'ala. Dan seandainya memang jatah umur habis jua, husnul khatimah barataan, membawa iman masuk surga bighairi hisab. Amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajmain. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna ilma wa zidna ilma wa zidna ilma birahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Rasulullah sayyidina Muhammadin wa ala alihi walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum minna. Azan.